Irgendwie anders. Un peu différent. Auf einem hohen Berg, wo der Wind pfiff, lebte ganz allein und ohne einen einzigen Freund irgendwie anders. Sur une haute montagne où soufflait le vent, vivait tout seul et sans un seul ami, un peu différent. Er wusste, dass er irgendwie anders war, denn alle fanden das. Il savait qu'il était un peu différent, car tous le trouvaient ainsi. Wenn er sich zu ihnen setzen wollte oder mit ihnen spazieren gehen oder mit ihnen spielen wollte, dann sagten sie immer: Tut uns leid, du bist nicht wie wir. Du bist irgendwie anders. Du gehörst nicht dazu. Quand il voulait s'asseoir avec eux, ou aller se promener, ou jouer avec eux, il lui disait toujours: hmm, Non, désolé, tu n'es pas comme nous. Tu as quelque chose de différent. Tu ne fais pas partie des nôtres. Irgendwie anders tat alles, um wie die anderen zu sein. Un peu différent faisait tout pour être comme les autres. Er lächelte wie sie und sagte Hallo. Il souriait comme eux et il disait Salut. Er malte Bilder. Il faisait des peintures. Il dessinait. Er spielte, was sie spielten, wenn er durfte. Il jouait au même jeu qu'eux, quand il avait le droit. Er brachte sein Mittagessen auch in einer Papiertüte mit. Et lui aussi amenait son goûter dans un sac en papier. Aber es half alles nichts. Er sah nicht so aus wie die anderen und er sprach nicht wie sie. Mais tout cela ne servait à rien. Il ne leur ressemblait pas et il ne parlait pas non plus comme eux. Er malte nicht so wie sie. Il ne peignait et ne dessinait pas comme eux. Und er spielte nicht so wie sie. Et il ne jouait pas comme eux. Und was er für komische Sachen aß. Et qu'est-ce qu'il mangeait comme truc bizarre! Du gehörst nicht hierher, sagten alle. Du bist nicht wie wir, du bist irgendwie anders. Tu n'es pas des nôtres, lui disaient-ils tous. Tu n'es pas comme nous. Tu as quelque chose de différent. Irgendwie anders ging traurig nach Hause. Er wollte gerade schlafen gehen. Da klopfte es an der Tür. Un peu différent, rentrait triste chez lui, et il voulait aller se coucher lorsque soudain on frappa à la porte. Draußen stand jemand oder etwas. Là dehors, il y avait quelqu'un ou quelque chose. Hallo, sagte es. Nett, dich kennenzulernen. Darf ich reinkommen? Salut, lui dit la chose. C'est sympa de te connaître. Est-ce que je peux rentrer? Wie bitte? sagte irgendwie anders. Comment? dit irgendwie anders. Comment dit un peu différent. Guten Tag, sagte das etwas und hielt ihm die Pfote hin. Das heißt, Eigentlich sah sie mehr wie eine Flosse aus. Bonjour, lui dit la chose. Et il lui tendit sa main, son poing, enfin, on ne savait pas exactement ce qu'il avait au bout du bras. C'était un peu plus comme un genre de pince. Irgendwie anders starrte auf die Pfote. Du hast dich wohl in der Tür geirrt, sagte er. Das Etwas schüttelte den Kopf. Überhaupt nicht, hier gefällt's mir. Siehst du, und er irgendwie anders auch noch bis drei zählen konnte, war es schon im Zimmer. Un peu différent regardait cette drôle de main. Je crois que tu t'es trompé de porte, dit-il. Mais la chose secoua la tête. Non, non, pas du tout. Moi, ça me plaît ici. Tu vois, et avant qu'un peu différent ait pu compter seulement jusqu'à trois, la chose était déjà dans la chambre et s'était assise sur le sac en papier. Und das Etwas hatte sich auf die Papiertüte gesetzt. Kenn ich dich? fragte irgendwie anders verwirrt. Ob du mich kennst? fragte das Etwas und lachte. Natürlich! Guck mich doch mal ganz genau an. Na los doch! Est-ce que je te connais? demanda un peu différent, troublé. Si tu me connais? lui demanda la chose et elle se mit à rire. Mais évidemment! Regarde-moi bien! Mais regarde! Regarde donc! Und irgendwie anders guckte. Alors un peu différent regarda. Er lief um das Etwas herum, guckte vorn, guckte hinten, und weil er nicht wusste, was er sagen sollte, sagte er nichts. Il tourna autour de la chose, le regarda par devant, par derrière, et comme il ne savait pas trop quoi dire, il ne dit rien. Verstehst du denn nicht, rief das Etwas, ich bin genau wie du. Du bist irgendwie anders und ich auch. Und es streckte wieder seine Pfote aus und lächelte. Mais tu comprends donc pas, lui dit la chose. Je suis comme toi. Regarde, tu es un peu différent. Et moi aussi. Et de nouveau, il lui tendit sa main, son poing, sa patte, et il lui fit un sourire. Irgendwie anders war so verblüfft, dass er weder lächelte noch die Pfote schüttelte. Un peu différent était tellement abasourdi qu'il ne pensa ni à sourire ni à secouer cette main patte pince bizarre. Wie ich, sagte er, du bist doch nicht wie ich. Du bist überhaupt nicht wie irgendwas, das ich kenne. Tut mir leid, aber jedenfalls bist du nicht genauso irgendwie anders wie ich. Und er ging zur Tür und öffnete sie. Gute Nacht. Comme moi, dit un peu différent. Mais tu n'es pas du tout comme moi. Tu ne ressembles à rien que je connaisse. Je suis désolé, mais dans tous les cas, tu n'es pas du tout exactement différent, exactement un peu différent comme moi. Et il alla à la porte et l'ouvrit en lui disant bonsoir. La chose laissa lentement retomber sa main patte pince. Das Etwas ließ langsam die Pfote sinken. Oh, machte es und sah sehr klein und sehr traurig aus. Oh, dit la chose, et tout à coup, elle parut très petite et très triste. Es erinnerte irgendwie anders an irgendwas, aber er wusste einfach nicht woran. Cela rappela vaguement quelque chose à un peu différent, mais il ne savait pas exactement quoi. Das Etwas war gerade gegangen. Da fiel es ihm plötzlich ein. Warte, rief irgendwie anders. Geh nicht weg! La chose venait de s'en aller, quand soudain, il comprit. Attends, appela un peu différent. Ne t'en va pas! Er rannte hinterher so schnell er konnte. Als er das etwas eingeholt hatte, griff er seiner, nach seiner Pfote und hielt sie ganz, ganz fest. Il courut après la chose aussi vite qu'il pouvait. Et lorsqu'enfin il eut rattrapé la chose, il lui prit la patte et il la serra très très fort. Du bist nicht wie ich, aber das ist mir egal. Wenn du Lust hast, kannst du bei mir bleiben. Und das etwas hatte Lust. Tu n'es pas comme moi, mais ça m'est égal. Si tu as envie, tu peux rester chez moi. Et la chose avait envie. Seitdem hatte irgendwie anders einen Freund. Et depuis, un peu différent avait un ami. Sie lächelten und sagten Hallo. Sie malten zusammen Bilder. Sie spielten das Lieblingsspiel des anderen. Jedenfalls probierten sie es. Sie aßen zusammen. Sie waren verschieden, aber sie vertrugen sich. Ils souriaient ensemble et ils se disaient Salut. Ils dessinaient ensemble. Ils jouaient au jeu préféré de l'autre. En tout cas, ils essayaient. Ils mangeaient ensemble. Ils étaient différents, mais ils s'entendaient bien. Und wenn einmal jemand an die Tür klopfte, der wirklich sehr merkwürdig aussah, dann sagten sie nicht, du bist nicht wie wir oder du gehörst nicht dazu. Et quand quelqu'un venait frapper à la porte et que ce quelqu'un avait l'air très étrange, il ne lui disait pas Tu n'es pas comme nous ou bien Tu n'es pas des nôtres. Sie rückten einfach ein bisschen zusammen. Il se poussait juste pour lui faire un peu plus de place.